Cai, cai, saskara maguna anak kita, cai. Agung terus sukuman pasti punya itu. Béh, lianan beléné cai, mai ngusang asik. Apan kita liwat, wanu natu risa bekali, sedawatu berwatari sini. Béh, dong cai pati di kudané. Né walu nata nu sirap cai suba ngadong-ngadong mai. Béh. Lucu buah kita. Tos ning kasinati mau tamu. Béh, né orang pati kesana dia. Dudu, dudu, dadi pati, dadi tambang ujang. Iya. Walu nata mirah kowe ngani kita. Déwa, déwa walu nata, anak déwa. Menawa marupa bukinan kita. Mirip déwa engsar. Mirip. Kita ngelarakan karena ngaji pang ibu. Amati-mati wonten berusi. Mirip engsar, bikin kebisané déwané. Ngelarang ngaji pang ibu, ngemajang anaké ané sing ngerapé. Menawa ika, menawa ika marang kasinatria. Kok bakat. Oh, do orané déwa kasinatria. Déwa. Taskara muguna, cara kedis, dai rewedikel liu nang munyi. Inget-inget, oh, kita tuh tidak. Satu kali Prabu Kediri Raja, angger lebih India Ratna Mangari. Ah, ingat ké cai, Prabu cai né, sesuunan cai né udah lebih India Ratna Mangari. Inggih. Anu kartu subahu. Prabu Kediri Raja, awang India Ratna Mangari. Dong orang kita nuang, sakewala bung. Dong orang Prabu besar dia, dong mula sasar dia, ké munyi. Angkitan aweh angamet India Ratna Mangari. Apan walu nata. Pasuh analaraken, anesti anarpendaranjan. Analaraken darma iki. Wéh, dong, dong. Dong mara orang ini maling ordo, i walu nata liak-liak, dong, oh, dong Prabu Jikuda. Mendingan ordo dong, kan, dong, kenduk ini. Aku wéh, kita wéh pinter lawan Taskara Guru. Déwa, déwa, kelebihan tutur déwa sebagai tiang nah. Kita ngelarakan aji pang ibu. Yan ibu enten itu. Anak yang juga. Bisa, bisa aja. Putrin déwa pasti ké bisa masih ngelarang aji pang ibu. Mapan déwa ngelarang aji pang ibu. Pasti ké putrin déwa ngelarang aji pang ibu. Apa, apa, bukan tu? Apa, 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 orang ini tak tahu belum? Ningit buah kita makin apa? Ingat, ada bidang. Patih Madri, Patih Maling Saji, Patih Maling Sudarsana, pejah buah kita. Mangké kita dateng padulungan. Pejah buah kita mangké. Ring arep walu nata dia. Ingat ké cai, makejang nyaman-nyaman cai ini mai sing malipatan, kéwala ingat nah. Yén cai lakar malécéh anak luh, Yaya tepi tas taru maguna dateng ke begini. Wipraya amulat karo pati di kenang jana kabeh. Ada ganing para ngantri bersama. Yo, jadi dewa ngadén. Tiang tas karo maguna sing nyekel mabekel main. Pasti ke tiang karo nyentokang panegaraan tiang. Mangke apa budaya? Ring dia abdi. Nah, pas karo maguna bebraya magbang kawisésan mangke. Pas karo maguna punya itu. Ayo kita kuwi hujan. Walunata tuntu mundur setapak iya dia. Béh, mara liun munyi, liun lontar, tatwa makejang anu cai. Né Walunata sing utama kegirik. Wéh, apan Walunata panglarakan niscaya liwat nircaya muka. Ah, cai nawang. Né Walunata girang melarang né wanak, bisa jelema mati dadi idup. Tuh, gelarang oké né. Yan tubuh kita sakit mangkin suka kakena kawisésan. Benar? Riwala yatna pinganika. Sini! Sisian Sang Rangga Nata. Lihat larung. Aku kita melih pinaka padaksinan ring Sang Walu Nata. Ngaturaken sawelari. Ring ngendi, ring ngendi kita